이게 여기에서만 마실 수 있는 음료수라고. 일본에서 판매하는 얘의 맛이 되게 쌓인 Set your cell phone to make radio waves to airplane mode or turn 보라색 액체예요, 여러분. 방금 너무 바보 같았어요. 이거 약간 깜짝 놀랐어요, 저 지금. long words of light. 나 이거 마셔본 맛이야. Today's event, unit 2%에 공복을 섞었어요. showing with safety demonstration. 근데 Also, 약간 please refer to the 눈의 safety 소리 한 instructions in the 1% packet in your 약간 If you have any questions, please ask the cabinet. Thank you. 먹어본 듯 안 먹어본 듯 굉장히 익숙한 그 맛. 스카이타임이었습니다.